5 May zinglei thawngchimnak kan tong ṭhan hna. Tuzing kan ruah ding pawl he cheukhat caah cun theih nuam lo ngaimi bia a chuak te lai, ka chim te lai i a ngei ziar a thiam te ung law. A ruang cu Chin nu an AA nih a tlaihhrem ah kan dai. Cun Chinram fir ai tim, a fir cuahmah mi, Chin mipi a kan that cuahmah mi le kan tlaihhrem cuahmah mi Rakhan AA a sual ruangah Chinland Council nih a ralkap a tlaimi kongah CB nih cathanh an chuahmi kha reaction ka van tuah lai i reaction ka van tuahmi ruangah a lungfakmi tete zong nan um lai. A ruang cu thil dik a si ko caah khan a sining te ka van chim lai. Cheukhat caah cu biadik pei si hi nan ti lai i thei a nuam ngai lai. Cheukhat caah cu a khami si lai, cheukhat caah a thlum te lai. A point hinak ah pahnihnak ah Phyo Luai ah fak ngai in ruah a sur ruang ah khua li hrawng tilian a chuak ruangah khan a cangmi thil kan van langhter te lai i a pathumnak ah Paudawt thlennak kum li chungah CDF Lautu in ralhrang ralkap pali nunnak a liam kong ti pawl le thil dangdang kha ka van langhter te lai. E thawngpang chung kan luh hlan ah nifatin ka chim tawn bantukin The Chinland Information YouTube channel ah thawngpang dik le thawngpang fiang theih peng nan duh ve ahcun subscribe tuah ve ko. Subscribe nan tuah ahcun nanmah nih thawngpang kawl hau ti lo. Thawngpang kan chimmi YouTube ah ka chia bak in nan phone ah automatic in a lut lai i notification ah a cuang lai. Notification nan hmet bak in thawngpang nan ngai kho colh peng ve lai. Chinram, Laitlang, hmundang ka dang thawngpang Laiholh tein kan chimmi theih peng nan duh ve i nan ralkap hna dirhmun theih peng nan duh ve ahcun ka YouTube channel in subscribe tuah dingah ka van i sawm chin hna. Ok, a si ahcun thawngpang chung ka lut hna lai i cheukhat tampi nih nan hmuh cang bantukin online chungah a linsa ngaimi cu Chin Brotherhood nih AA an dirkamnak statement cathanh an chuah. Zei statement dah a si, zei cathanh dah a si ti ahcun Matupi ka lio ah Chinland Council ralkap, Chin Cozah ralkap, CNA CDF nih AA Rakhan Chin Damiah pahnih an rat tlai hna i pahnih chungah pakhat a thi tiah thawngpang kan theih. Amah cathanh an chuah ne ah maw? Mah nunnak a ra liam cangmi, a hlan lio i a ra cang cangmi, 2024 a ra cang cangmi kha atu ah a thar in Chin Brotherhood hna pengtlang hriamtlai phu nih statement cathanh a thar in an chuah. Amah Rakhan hmanh in statement cathanh 2025 chungah zeihmanh an chuah lomi CB Chinram zuartu Rakhan hmang in Chinram uknak kal a timpimi le Rakhan hmang in Chinram sersiam ai timmi hna le mipi a kan hleng cuahmah mi hna nih statement an chuah. An rian a si maw? Si lo. Chin nu AA nih an tlaihhrem lio ah siseh, cun Capaw le Yuamang kahdohnak ah Chin a khua min kha atu Aibur nufa hna meithal an rak kah hna AA le MDF nih an nu bik a rak thi. Mah kong ah CB le an dai. Nai ah Matupi peng ah Paleo lei ah nu pakhat fa a ngeimi an tlaihhrem in thah an timh. Mi kong zongah CB nih statement pakhat hmanh an chim lo, fianternak zeihmanh an tuah lo. A san lo pungsan le a thei lo pungsan an um. Asinain a liam cangmi nikum ah cang cangmi Rakhan AA CC nih an tlaih ruangah an duh lo nain langhter i statement an chuah. Van tuak hmanh u. Amah unau lila a simi Chinland Council hmanh ṭan loin amah unau lila a simi Chinland Council hmanh ral dopi duh loin Chin fir le damiah Chin mipi a kan tlaihhremtu le kan Chinram ah buainak sertu Rakhan AA dirkamnak statement an chuahmi hi Chin mipi van tuak hmanh u. CB supporter van tuak hmanh u. Zeitluk nin zak dah si. Mah khua le ram a si lomi miphun dang Chinram a buaitertu le Chinram a firmi Rakhan counter statement an chuah le an langhter cu. Ka zawn zeidah chim ka van duh ti ahcun Chin Brotherhood nih an timi zeidah a si timi cu a fiang. Hin tluk hmanh in atu dothlennak kan di hlan in Myo Aung Hlaing kan tei hlan in statement an chuah cu AA an ṭan ahcun hmailei tahchunhnak ah CB le A nih teinak van hmu sual hna sehlaw Chin mipi cungah zei bantuk ruahnak dah an ngei lai? CB chungah telmi cu nan theih ding ah cheukhat cu Rakhan half the word an si. Cun cheukhat cu Laimi Zahau lei khi an si. Salai Peter Thang te pawl, Nau Thang Kap hei ti pawl, Ngun Hlei Thang hei ti pawl, mah phoih pawl khi an si. Yomang hna khi van tuak law Rakhan cithla dawh si cu CDF Mindat i an hruaitu pa khi amah tein Myo Hlan bantuk i president aa pemi pa khi. Kan ram hmanh ah teinak kan hmuh hlan i hin tluk in Rakhan an ṭan ahcun teinak van hmu hna sehlaw Chinland Council pi hin tahchun ah va tla sehlaw CB le A nih kan uk hna sehlaw Rakhan sal ah kan um dih lai i CB pawl nih anmah miaknak ding le hlawknak ding a si ahcun Salai Peter Thang ti pawl nak ṭai he an a chok khawh pengnak ding hmun a si ko ahcun Chinmi vialte in sal ah chia ding ah zeihmanh an rel la lo. Atu hmanh ah tuak hmanh u. Kan Chinram ah Rakhan an ṭan cang cu. Cathanh an chuahmi ka van rel ah tanglei ah. Matu amah amah Falam ca si loin Zahau ca in ka van rel lai mu. Matupi khuapi lak lai i CB bawmtu rualpi ṭha AA ralkap pakhat cu CNF CC in a kai i thi ko an hremmi thu ah CC in ṭuanvo a la a ṭul. Simfiangnak ṭha tein an nei a ṭul. CB rualpi ṭha AA ralkap CNA CN, CB rualpi ṭha AA ralkap CNA CC pawl in an thahmi thuhla ah CB cu, CB cun a lungawi lonak thu a chuah a si. CC ti awk Hakha le Thantlang ralkap pawl in sac ralhrang do loin mah unau le rualpi ṭha an doh, an kap, an kap an that mi hin Chin Brotherhood cun a lung a kim lo thu a tarlang a si. An caṭialmi le an cathanh chuahmi a tawinak in anmah nih an ṭial ko nai. Ninsak taktak dawh si cu an ca van rel lai. CC cu Thantlang Hakha ralkap an ti. CC chungah khi phu 17 a tel i CB chungah phu ruk te lawng an si. Phu ruk chungah khi Laimi ah Zahau pawl lawng khan a tel. A dang pawl kha cu Chin chung an si. Chin an si ko na Laimi Chin chungah Laimi ti pawl kan um ve cio. Tidim hei ti a dangdang kan um cio hna. Mah chungah Chin Brotherhood chungah telmi khi Lai, Zahau khi an si. Salai Peter Thang ti phoih khi. Hin tluk in kan ram ah sual aa tuahmi a kan that cuahmah mi le kan ram a fir cuahmah buainak sertu ei dawh an ṭan le. Chinland Council ralkap CNA nih an ka thah. An hremnak an thahmi phupa an cu a hau. CB a lungkim lo ti. Chin Brotherhood lungtlin tlin lo cu zeidah kan i tuahnak lai? A dang kong ah siseh law cu CC pempal hen kan ti lai. Atu AA cu Min Aung Hlaing he kan ca dannak um ṭung lo. Rakhan a ram hmanh a la kho lomi pe kan ram ah ra i buainak ra ser cu. Kan ral pe si cu. AA nih kan mipi zeizat dah that cang, kan ralkap zeidah an that cang, mah kong ah CB zeidah an hol ma? Hol lo. Ṭha te mipi kan tuak a hau. AA sal si a duh lomi paoh nih CB le AA support lo kha si ko. Piat piat tatta in ka chim. AA sal si kan duh nan ti ko ahcun AA tang um ko. Cu lawng si loin Chinland Council nih statement nu tlaihhrem kong ah chuahmi kong ah hong reaction nan tuah lo. Nan langhter lo. A luancia A kum a luan ciami a liam cangmi CC nih AA tlai ruangah statement an hei chuah. Damia pei si cu Chin Damia pei si cu atu lawng si lo. Myo Hlan kan tei tikah mah bantuk ning tein a um i a ram a kir duh lo ahcun atu a tlaimi le thami hna cu pakhat te lawng si rih. A cai ti lai, a hngal ti lai. Kan ram chung Rakhan A nih a kan tei fun la lo. Kan ram chungah Rakhan A hmanh a ka tei fun la lo. A caan a nai cang. Kan Chinram chungah tu ah chaklei Chinram chungah Hakha le Tidim lawngah sac ralhrang an tang cang. Myohlan rauhlan ah kan tei lai. Myohlan kan tei lai i Pathian thawng in Myohlan kan tei lai i kan tei in cun Chin damia le Chin fir le Chin zuar pawl nan caan a phan ti lai rak hngak ko. Nanmah unau lila cu dohdalhnak nan tuah i sual nan phawt hna. Farasi miphun nih Jesuh le zultu hna sual an phawt hna bantukin Chinram chungah Chinland Council a ralkap hna sual an phawtmi hna a si. Farasi miphun hi Baibal chungah zoh hna usih law Jesuh le a zultu sual a phawttu le Jesuh a thattu an si caah atu tiang vawlei tuanbia ah tuanbia chia ṭhalo a ṭial cem an si. Mipi nih ek hmanh kan rel lomi Farasi miphun an si. Cu ve bantukin Chinram chuah tuanbia ṭhalo a kan ṭialpiakmi hna hi a caan a zat tikah cun nan puak lai. Sumphawm in phawm nan hau ti lai rak hngak u. Zeiruang dah hin tluk ka bia fak fak ding pei nan tuah cu. Rakhan AA nih thil ṭhalo a tuahmi Chinram chungah a tuahmi vialte hmuhpiak loin nan mit nan i chin i nan hna nan i chet i nan unau a simi Chinmi lila an tlaihhremmi le an thami hna kongah nan dai i Atu voikhat AA CC nih a ra tlaimi kongah statement cu nan chuah i kan lungawi lo nan hei ti. Nanmah lungawi awi lo cu zeidah kan tuahnak lai? Rakhan AA pawl an tlaimi hna kha kan mit lila in ka va hmuh. Tlai phu an si. Kan thil ṭhalo tuah cu nan tuah bantuk in nan zun ve te ko lai. Kan ram a si lomi Rakhan e kan umter fawn lai lo i kan ram kan ukter fawn lai lo timi kha tuzing va chimchih ka duhmi a si i atu bantukin AA nih vawlei atu lio kan dothlennak si zei poah hi a thuk. Pakhat nih an tlaihhremmi hmanh kan theih ahhin cu an tlaihhremmi tampi um lai thli tein Chinram chungah hin mipi nih kan thei lomi le kan hngal lomi. CB zong nan thei ko lai nan thuh piak hna la si. Kanmah nih nanmah hlawknak nan hmuh khawhnak ding ahcun. Cucaah chim ka duhmi cu atutan CB nih cathanh nan chuahmi le AA dirkamnak nan tuahmi a dawh lo taktak mitthli le ninzak taktak a si timi kha chim ka van duh. CB supporter pawl zong nan ning ra zak seh. Nan AA cu nan zeidah a si, nan pa maw si, nan pu maw si, nan chungkhat maw si, nan Chin unau zong si ṭung lo. Rakhan te mi an si khi. Rohingya mipi a tingting a that, Rohingya mipi a thongthong a thattu le inn le lo a duahpiak dihtu. Kan Chinram biakinn zong a kan hrawhpiaktu le drone a kan thlakpiaktu. Kan Chin ralkap sinah seh kan Chin mipi a kan thatpiaktu le a kan tlaihhrem piaktu an si. Nan, nan hngal lo maw? An lungthin nan keng ve tinak si ko cu. Nan kaan cu Pathian Pathian ti zong chim ngam ding nan si ti lo. Hin tluk damiah tuahsernak a ṭanmi le a dirkamtu cu rak hngak ko zei thil dah tlung ve ti lai. Chin Brotherhood kan lung a kim lo. An ti bak ko he. Chin Brotherhood rual ṭha kan unau an ti. An unau hmanh kan unau ti duh loin an unau si lomi Chin damiah tu kan unau an ti. Anmah bantukin Chinram ah kan dawi hna tikah cun nan tlau ve hau ti lai. ZRA pawl Min Aung Hlaing kan dawi lio i Tongzang peng kan dawi hna bantukin atu ah ZRA pawl an tlau bantukin nan tlau ve hau te lai. Chin damiah taktak ah nan na cang ve te lai tu ah ZRA pawl kha Chin damiah taktak ah na cang cang. Cu ve bantukin Rakhan AA Chin damiah hnu a zulmi cu Chin damiah bantuk nan si ve te ko lai timi kha tucun chim ka van duh. A hramthawk ka chim cang kha cheukhat ca cu a kha tak lai i a pin tuk te lai i nan lungfa seh fak te kan ti hna kha biatik a ṭanmi le Chinram a dawmi nih cu ka bia hi biatak a si kha nan thei lai i nan duh ko lai. Okay, pahnihnak ka lut lai. Phio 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 luai ah fak ngai in ruah a sur ruangah khua pali hrawng ah tilian a chuak timi kha thawng kan theih i thawng kan theih ning te tanglei ah ka van lan lai. Mandalay ramṭhen Phio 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 Luai peng ah nihin May ningli zinglei ah fak ngai in ruah a sur ruangah tlang in ti a luang i Ochoh, Settaw, Kaitan le Zempizing khua ah tiluan a chuak. Umnak inn pawl zong a phumh pah hna. Phio Luai meng 31 Kinan, Pathamyo, Yenthar zong ah tilian a chuak tiah theih a si. Khuami tete har ngai ca kha rak ka theithiam piak la. Ruahpi a tam ngai i tlangpar i tiluangmi an tam ngai caah tilian a chuak. Atu cu ti a ṭum deuh ngai cang i a tlawm ngai cang. Tlangpar in a luangmi hin cu a kai a ran bantukin a ṭum zong a rang ve. Atu tiang thawng kan theih ni ah cu thi lo le rawkral cu um dawh a si lo. Seto le Kaitan hi cu tiva kam khua an si i ti a lut tiah Auchaw khua khuachungmi pakhat nih a chim. Ti lian caan a rau lo i ti le hliamtuar, thi le hliamtuar an um lo nain umnak in a phumnak khua cheukhat ahcun thilri cheukhat a fen hna caah a rawkmi tlawmpal cu a um ve tiah theih a si. Tlangpar in a luangmi ti rang tuk in a luan caah cheukhat cu an thilri a zate in an ṭhialkam manh hna lo. A himnak hmun ah aa dormi manhmi an um hna i a rawkmi hin cu a tam tuk theng lai lo. Atu cu ti a zor deuh ngai cang tiah Phyothayin tualchung mi pakhat nih a chim. Nihin May ningli zinglei suimilam 5:09 tiang Phyo Luai ah fak ngai in ruah a sur i a sur caan a sau ngai ruangah hin tlangpar in ti a luang i a niam deuh hmun ah tilian a chuak caah tualchung mi har an tong tiah theih a si. Hika zawn te hi anmah lei nih statement an chuah ning kha si ca te ah zei ka ti lai a khuami te kha van har ngai cun an ka theithiam pah lai i ka zeidah chim ka van duh tiah ca tu hin furpi lei kan pan cu ma cang. Hakha Thantlang khi vawlei a ṭha lem lo nan theih. Hmundang ka dang vawlei ṭha lo. E chim ka van duhmi cu furpi a tlak hlan ah hin timcia te um hna usih law timcia te um hna usih ka ti duhnak cu ti hna lian khomi a si. Inn le lo hna rawk khomi si, a cim khomi si, vawlei hna nem kho caah khan kan inn le kan lo khi ṭha tein sersiam cio hna usih law ralring tein um cio hna usih timi kha van chim chih ka duhmi a si. Thawngpang kan chimmi le kan relmi hi a lak si loin mipi kan mipi cungah tlung ve sual lai i Chinram chung hmun tampi ah Laitlang hmun tampi ah inn hmun a fek lomi a um i cun cu hlan zongah ruahpi sur caan ah inn le lo a rawkmi le a cimmi tete a um caah khan ti nih a phummi tete zong a um ve tawn caah khan tutan zong mah bantuk thil hin kan Laitlang le kan Chinram ah a cang ve a cang ve sual lai ti ka phan caah mah thawngpang mipi sinah ka van thanh chihmi a si. Ralring te um cio hna usih timi kha van chim chih ka duhmi a si. A donghnak ah Pau dothlennak kum li chungah CDF Lautu in ralkap 11 nih an nunnak an pek timi kha thawng kan theih. CDF Lautu cu Chinland Council chungah ai telmi an si i Chinland Council he dothlennak kalpimi le Federal Democracy caah a fight vemi an si. I thong amah lei nih statement an chuah ning le thawng an thanh ning tein ka van langhter lai. Chinram Thantlang peng Lautu hmunhram chungah hrambunh in Pau dothlennak ah biatak tein a cawlcang cuahmahmi Chinram cozah chungtel CDF Lautu in ralkap 11 nih Pau dothlennak kum li chungah ram le miphun caah an nunnak an pek i hliamhma a tuarmi zong an tam ko. Chinland Defense Force Lautu nih nihin May ni li ah cathanh an chuah. An pehchammi sac ralkap a hrambung in Federal Democracy kan hmuh khawhnak ding le mizapi venghim in Lautu phun hna phun hna i kan ramkhel mi hmahte khuakhan mahte khuakhan lairelnak cu Lautu phun hna nih kan hmuh khawhnak ding caah dothlennak kan tuahnak hi Nihin May ni li in kum li kan tling cang. Hin lawmhnak ni ah hin ramchung ramleng i a ummi Chinmi hna, lautu mizapi hna le harnak phunkip tuar buin dothlennak caah ral a domi ralkap vialte nan dihlak thluachuah bawmzal za halpiak in thlaza kan i campiak hna. Harnak phunkip tuar in Pauh dothlennak kan kalpimi kum li chungah hin CDF Lautu ralkap 11 nih ram le miphun caah an nunnak an pek i hliamhma a tuarmi zong an tam ngai. Atu bantuk in nunnak a pemi hna le hliamhma a tuarmi hna cu CDF Lautu nih upatnak kan i pek hna. Pauh dothlennak ah a lamkip in kan bochan a kan bawmchantu ramchung ramleng i a ummi mizapi hna le lautu mizapi nan dihlak cung zongah kan i lawm tuk hringhran tiah CDF Lautu nih an langhter. Pauh dothlennak ah hin mizapi hi a biapi bikmi nan si bantuk in teinak kan hmuh khawhnak hna zong mizapi nan kut chung in a ummi a si caah mizapi nih minung thazaang siseh chawvan siseh nan si khawh tawk Nan si khawhnak lam cio in lungrual tein rak kan telpi rih ko u tiah kan in sawm hna. CDF Lautu cu sac ralkap nawlngeihnak ṭhalo a hram bung in Federal Democracy kan hmuh tiang pehzulh in ral kan do lai tiah Chinland Defense Force Lautu nih an thanhmi ah an langhter. Okay. CDF Lautu hin zei bantuk dah an si ti ahcun Chinland Council chung tel cu an si. Zei bantuk lei ah dah ni hi rian an ngei deuh ti ahcun Chinland Council nih raldohnak hmun kip ah an tel. Cu lawng si lo i khi Lautu ram lei ah siseh Kale Mara ram lei ah CDF MDF Mara le AA he a kap tawnmi khan si. Copaw hrawng ah le Yoma hrawng ah a kap tawnmi khan si i an ṭhawng ngai ve. An lung a rual ngai. An nih lei khi cun thil an ti tikah khin an i biatak ngai ve. Chim ko bantuk cun nihin Chinland Council ralkap an si i kum li chung an dothlennak ah pau dothlennak ah mah ralkap lei minung 11 nunak a liam ve timi thawngpang kan theih tikah Chin mipi kan ngaihchia. A hlei in Chinland Council supporter le dirkamtu mipi kan lung a fak. Pathian tu nih thlacam bawm cio hna usih law Pathian tu nih an herh ning cio in thluachuah tu pe hna sehlaw tiah cun kaltakmi chungkhar Pathian tu an hnem cia thiam ko hna seh timi zong kha tuzan atu zing ah atu zing ah chimchih ka van duh i kan ralkap atu lio hin Chinland Council AA le CB nih Chinram chungah uknak ṭhalo an kalpi nak hna lo Chinland Council nih biatak biatak tein kan dirkamh hau i kan support a hau. Soiseltu tampi atu ah an tong Chinland Council. Soiseltu tampi an ton lio ah nang cu a dirkamtu ra si law a support tu ra si ko timi kha tu sawm si ka van i duh hna. Okay, atu tiang kan YouTube channel subscribe siseh a dangdang thazaang ka petu na dihlak cung lawmnak tampi kan nei. Up here, God bless you all. Have fun.